guys, ni dalam macam banyak lampu. Walau. Kenapa? Dia tak tahu meh? Ini yang baru punya C-Class running water ambient light, paling canggih punya. Dia boleh ikut music macam ni tau. Nah, saya tunjuk you. Ini dia punya running board kan? Dia ada banyak. Ikut music punya ada, sendiri running punya ada, rainbow punya ada. Wah, semua banyak cantik. Kalau lagi ada satu function, kalau beri signal, dia ada signal view macam ni. Kalau beri sini, dia pun ada tunjuk kat sini. Kalau you salah satu pintu ada buka, dia akan alert yang mana satu pintu you buka. Macam ni. You orang punya boleh buat macam ni tak? Boleh tak? Okay guys, tadi anda nampak itu C-Class punya ambient light kan? Kalau minat, boleh cari kita ke sini. Ui.